Magbuwag na ta. Hala, nga naman. Kalit-kalit ra lagi. Study first. Ah, grabe ha. Di ba nagsabot naman ta, ana? It's a prank. Ah, yati kalab. Kulbaan ko ba? Ano sa'y pangalan? Kulanya, ma'am. Kulanya. Wala lagi na lista imong pangalan dire. Nagpalista ka Hala, wala ra ba kung nagpalista, ma'am? Kinahanglan pa rin magpalista, ma'am. mong gina kay aron maapil gid ka sa budget. Mo galing na maglista. Saan man ni, Sige sige padaplin na sa dito balik ra unya ha. Got a friend, I ain't looking for a new beginning.